Izikhukhula kunyaka ophelileyo eKariyerha zikhokelele ekudilikeni kwebhulorho kwindlela engena kwilokishi yakwaNobuhle nengeyona lokishi inkulu kule dolophu. Ukudilika kwale bhulorho kukhokelele ekubeni kusetyenziswe ezinye iindlela ukuphuma nokungena kule ngingqi. Enye yeendlela ezisetyenziswa ngamandla kule lokishi sisitalato iNdlambe nesithe ngenxa yokusetyenziswa ngamandla indlela yaso yamoshakala yashiyeka inemingxuma ii-potholes ngelasemzini. Kungoku nje abaqhubi bezithuthi bayasokola ukuqhuba kule ndlela. Omnye umqhubi osebenzisa le ndlela uThamsanqa Nkevu uthi uye wagqajukelwa ngamavili amabini esithuthi sakhe ngenxa yobubi bale ndlela. Ukonakala kwale bridge kuye kwachaphazela indlela abantu abaqhuba ngayo ubomi babo, especially abantu abasebenzisa imoto. Ndithetha nawe ke njengomntu oqhuba imoto. Le ndlela iyanyanzela uba ngaba zonke iintlobo zemoto ngoku zisebenzise indlela eyi-one. And xa sithi zonke iintlobo zemoto ndithetha neemoto ebezingalungiselelwanga uba ngaba zingabe kanti zisebenzisa ezindlela. Sineemoto zemithwalo emikhulu, siphinde sibe nezithuthi zabantu ezifana neebhasi neeteksi, sibe neemoto ezincinci ezezanyanzeleka ngoku ukuba ngaba zisebenzise iroute eyi-one. Le nto ke iye yabangela ukuba ngaba indlela ezisetyenziswa ziimoto zibe nomonakalo omkhulu, ingakumbi iNdlambe kunye neBantom, ngoba zezona zitrato ziye zaba nee-potholes ezi-serious ezifike ke zabangela uba noko iimoto zethu zibe affected in the process. Ngoba not only siye sabona kusenzeka ii-accidents like ungqubano lweemoto, iimoto zethu ziye watshona nakwezi potholes. Sazibona ke sesingabantu ngoku abathenga amatayere emoto okokoko. Ukuba uyaqwalasela uzafika xa ubona imoto ezihambayo apha, most yazo ngoku, not most, some of them are driving with spare wheels. Of which ke ngoku le nto for abantu ke ngoku abangabaqhubi iye isibangele ke ngoku sijongane nee-expenses besingekho prepared ukujongana kunye nazo. Unkevu nolitshantliziyo elilwela ulwaphulomthetho uthi amapolisa akhe amxelela ukuba ukungalungiswa kwale bhulorho ngumcelimngeni kuwo ngokuba yasokola ukukhawuleza angene kule ndawo. But apho ifike yabetha khona kakhulu kwindlela amapolisa aqhuba ngayo umsebenzi. Because umphathi wamapolisa bekwathetha wathi, Nkevu, kudala ndithetha nomasipalati ngale bhulorho ngoba ngoku nomsebenzi wethu ubanzima singamapolisa because asinayo le ndlela isincedisayo ekulweni iicrime ezilapha. Ukuba ngaba ngoku umntu upheselelekile emehlweni asinandlela omfumana because ngoku ungena kwindlela esingakwazi umfumana kuzo. So le nto ezindlela iye sichaphazela kakhulu. Ilungu lekomiti yoonoteksi eKariyerha uLubabalo Vesele uthi zingenile izikhalazo ezisuka kubaqhubi babo malunga nokonakalelwa zizithuthi kule ndlela, ukanti nabakhweli bakhala ngokungafiki ngexesha emisebenzini ngenxa yomngcelelo othi ubekho kusasa kuba abaqhubi kufuneka bathi chu bezama ukuba izithuthi zabo zingonakali. Ngu-UDTA of Taxi Industry apha eKariyerha bayakhala kakhulu oodrayiva bethu kwakunye nee-owner zemoto, abanikazi shishini, ngale ndlela siyisebenzisayo emveni kokukholapsa kwebridge. Ngoba qala kusasa bafumana uxinezelelo ngokwasengqondweni ngenxa yabakhweli, iikhastoma zethu eziye zikhalele ukuba azilenzi ixesha ngenxa yokugcwala kwendlela, ukuxinana kwendlela. Buyaqwalasela kukho indlela esandovulwa entsha kweLetishebam engene ePityana inqumla igalela yophuma eLetishebam iphepha le ndawo nendlela, kubekho le iseNomagwezana. Kusasa iyagcwala ngabaphangeli, ngabantu abaye esikolweni, so abasebenzi bayakhala, banika ipressure ke ngoku koodrayiva. Uvesele udize ukuba beyimibutho yoonoteksi babiza umhlangano nabasemagunyeni kulo masipala oMbaxa ngelinge lokuzama ukufumana iimpendulo ngokulungiswa kwezi ndlela zingekho mgangathweni kule ngingqi, kodwa kunangoku nje akukabikho ntshukumo ithathiweyo. Sithe ngenxa yokubona
imeko esizifumana sikuyo njenge-major stakeholder ezindleleni. Sabizana thina sizi-taxi association zalapha eTinarha, sabiza i-political head ukutsho kansila, kukho phakathi no-chief whip. Sidibene ke kwi-ofisa kaKwanolek apho siye sahlala phantsi sathi asivanga kamnandi emveni kwale nto yenzekileyo, kungaziwa kuthi njengabona bantu basebenza indlela sichazelwe okokuba under disaster kuza kwenzeka le nto nale nto, singavi nto simane uva phaa emaphepheni. Sababiza sabachazela ngemeko esizifumana sikuyo, ngoba abantu bethu asikwazi ubasevisa. Istandard seservice yethu qala sihlile, ngoba abantu bethu besikwazi ukuthi ngekomizila yethu sikwazi ukubasondelela abantu bethu nexesha sikwazi ulenza, ngoku asikwazi ulenza. Kuloo ntlanganiso ke saye savumelana into yoba kuzawuba kwi-update meetings. Update meetings ezo ezingakhange ziqhubekeke zibekho. Sagqibela ngalaa meeting, zange kuphinde kubekho enye meeting. Kungona ngoku i-industry ibiza kubiza ke ngoku umeya iphinde ibize nee-political heads zethu zalapha eTinarha, zonke ii-stakeholders ooSANCO, ukwenzela uba sixazulule sibone uba le ndlela seyikho imbi ingamaintainwa njani lo mzuzu sesengxakini. Siye sazama ukuba nalo udliwano-ndlebe nelungu lekomiti kasodolophu kwicandelo lezendlela laze lasinika lo mbhalo uthi. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguLusi lwethu Antoni, ndiseKariyerha.